Halo teman-teman, mari kita bahas tentang cara lain menggunakan madu untuk mengatasi batuk yang sering menyertai sakit tenggorokan. Madu dapat menjadi obat batuk alami yang aman dan efektif, terutama untuk anak-anak. Campurkan 1 sendok madu dengan air hangat dan sedikit perasan lemon untuk meredakan batuk. Minuman ini dapat menenangkan tenggorokan dan membantu mengurangi rasa gatal. Selain itu, madu juga memiliki efek menenangkan yang dapat membantu tidur lebih nyenyak. Dengan mengonsumsi ramuan ini, kita dapat merasa lebih baik saat mengalami gejala batuk. Yuk, coba cara alami ini untuk meredakan batuk Anda. Jangan lupa untuk selalu menjaga kesehatan. Bersyukur atas nikmat Tuhan. Dan jika video ini bermanfaat, like, komen, share, serta follow akun ini ya.